liikumine ja hakati rääkima iseseisvumisest. Nüüd me saame vabas, nüüd me saame minna ringimas. Ma praegu vaatan ümber ringi, kuidas elu toimub, kuidas elu käib, siis ma nagu tunnen, et natukene võitavad ma saan. Kas teie tahaksite saada rohkem vabamaks, iseseisvamaks? Tartu! Jah, just. Aga tulge siia lähemale, ärge tehke seda, tulge lähemale, tulge kõik lähemale. Ja mul on ettepanek, et me võiksime tervitada oma sõpru Krakowis, kes väga tugevalt võtsid selle asja ette, kes te teate, mida Krakowis inimesed tegid. Inimesed hüppasid kõik koos. Me võiksime proovida seda, et me tervitame oma sõpru Krakowis, kes on julged sõbrad ja hüppanu korra. Tervituseks Krakowil. Aga ma tean seda, et tohutu paljudel inimestel on ootus. Ja kui paljudel inimestel on ootus, siis on kõik võimalik. Ma räägiks teile lühidalt, hästi lühidalt üle loo. Vana mees reisis mööda Hiinat ja ta rääkis, ta oli väga tark mees ja ta rääkis lugusid. Inimesed pidasid temast väga lugu. Ja alati, kui see vana mees saabus kuhugile külla, siis inimesed olid kokku, et mehed lõppi ülesse, naised küpsetasid. Aga ühes külas oli noor mees, kes mõtlesid, mis asja? Mina olen tark. Miks minu küla inimesed kuulavad muud vana toa? Mina olen targem, mina pean näitama, oma inimestele, et ma olen targem ennast. Ja siis see noor mees võtta sellest, et ei kivika, pani selle oma kätte. Ja kui vana mees tuleb, et tuleb küla ümber. Küsisin vaatan, mis inimesel käes seis on. Vana mees ei tea või arvab valesti, siis kogu küla näeb. Mina olen targem. Aga kui vana mees ära arvab selle, siis ma küsin vana mees. Kuule, ütle, kas see libikas on elus või surnud? Kui vana mees ütleb, et see libikas on surnud, siis ma teen käe lahti, see libikas nendel minema. Kogu küla näeb, et minul on õigus. Aga kui vana mees ütleb, et see liblikas on elus, ma pigistan ja ma näitan, et see liblikas on võit. Igal juhul mina võidan. Juhtuski niimoodi, et küla tuli kokku ja vana mees aga oma lugusid räägima lahti võigas ja ütles, see liblikas on elus või surnud, see on teie kätes. Ja see, milline ühiskond ja milline riik ja milline on meie tulevik, on ka meie kätes. See on meie kätes. Aitäh teile, Tartu, ja oleme aktiivsed. Ja armastan ikkagi iseennast ja oma riiki ja oma rahvust ja oma kultuuri. Elagu, ütleme veel lõpetuseks.
Tulete jõetud Kansale ka või? Kansale? See on suurel määral raamistik, mille sees on väga oluline hakka käsitleda inimesi kui tavalise valmisega, kui ta läheb siia saab kätte, siis politsei vajab neil on sõõruse funktsioon. Aktasensor, kui see jõustub, siis igaüks neist, kes iga tootja peab tõestama, et juba midagi ei sööda, aga andsid midagi, see ei ole odav. Kõik laiemalt. tavalise politseidest ohuskeskused ja see, kes kui sääb ei suuda siis neil on võimalus hävitada ja see ei lähe kohtusse. See tahtus peab aktus ei ole ainult tekst. Selle taga on soov ja see on igipõline üleviku soov kontrollida tulevikku. Külli perspektiivis me võime kaotada. Surutakse seadus läbi, kuid tuleviku plaanis, pikemas perspektiivis, tulevik on ikka täiepärane. Mina vaba inimene, tulin siia mitte enda pärast. Ma tulin sellepärast, et minu lastelastel oleks häbi mind vaadata. Nii, et 2 korda olete te juba hüpata saanud, aga see on maru efektiivne ja näeb hea välja. Aga veel efektiivsem näeb see välja ülevalt filmides, et nimelt meil on üks helikopter, mis ei ole veel õhku jõudnud, aga see jõuab peatselt ja siis me teeme veel ühe efektiivse hüppamise. Eks ole? Tere Tartu! Meediast on mitmeid kordi läbi käinud erinevaid väiteid mitmete poliitikute poolt, mis kindlasti ei ole tõesed. Ja alustame meie kallist peaministrist, kes on väitnud, et ATA ei ole valminud salajaselt. Tegelikult tuleb välja, et on küll. Ja nimelt mitmed läbirääkimisdokumendid on siiamaani veel salajased. Mitte keegi meist ei tea, mida võidakse tõlgendada kogu selle ACTA poole peal. Kogu ACTA on väga üldsõnaline ja väga probleemne.
samuti on Ansip väitnud ka, et ACTA ei riiva vähimalgi määral põhiõigusi. See on samuti ümber lükatud mitmete inimeste poolt. Üks sellistest tuntumatest inimestest on õigusteadlased Korfi ja Brown. See on siis Euroopa Parlamendi roheliste fraktsiooni poolt tellimusel. Ja analüüsiga järeldusel, et ACTA riivab Euroopa Liidus kodanikele tagasi inimõigusi. Tsitaat lõpsõna. This makes the entire agreement in our opinion incompatible with fundamental European human rights, instruments and standards. Samuti väitis Ansip, et Saksamaale antud ACTA uudis absoluutselt ületanud uudisekünnis. Mõned päevad tagasi me tegime väikse statistika, kus tuli välja, et Saksamaal tuleb tänavatele täna üle 60 000 inimese, kes olid juba ennast registreerinud. Samuti oli mitmetes ajalehtedes, näiteks nagu Die Zeit ja Der Spiegel, olid mitmeid artikleid sellel teemal. Et taaskord on meie kallis peaminister ei ole kas ise uudiseid lugenud või ei ole nagu asjaga kursis. Samuti on igasugused muid huvitavaid väiteid. Üks kõige viimasemast nendest on nimelt see, et ACTA ei too Eesti ettevõtjad, ACTA ei ole Eesti ettevõtjad. Ma ei oska lugeda. Ansip väitel on ACTA Eesti ettevõtjatele kasulik. Nüüd on küsimus selles, et kellele ta on kasulik, kas ta on täpselt okei, siin juba rahvas karjub, et paneme teid hüppama. Nii et karjuge, külm on! Jaa, hüppame! Ja avaldage palun oma arvamus kõvahäälselt. On teil juba sooja? Soovite veel sooja juurde saada? Siis hüppame veel korra! Olgu tere! Tere kallid kaassõltlased! Ja miks sõltlased? Sellepärast, et ma arvan, et me oleme kõik sõltuvuses internetis või liikidest vidinatest, mis on internetiga ühenduses. Ja mina, selle tõttu ma olen siin ja ütlen midagi selle samuse ACTA kohta. Nüüd selle ACTA on selline asi, et sellest pole eriti teada, mis see on. See on mingisugune leping, aga kui palju teist on seda lugenud? Okei, mõned on lugenud. Sellepärast, mina olen tegelenud selline läbiviimisega oma elus päris palju. Ja ma olen soovitanud inimeste alati, lugege teksti, lugege hoolega, lugege mitu korda, lugege kõvasti, lugege vaikselt. Ja ma mõtlesin alguses, et selle ACTA-ga seoses ma soovitan teile sama, et lugege seda, vaadake, mis seal on. Aga siis ma saan aru, et see on mõttetu. Selle ACTA-t lugeda ei suuda isegi juristid, kui nad ei ole vastava juura erivarus spetsialistid, kui nad pole rahvusvahelise õiguse või autoriõiguse spetsialistid. Ja väga raske on soovitada teile, et lugege ACTA-t, saage asjadest aru. Nii et mis meil siis üle jääb? Põhimõtteliselt jääb üle usaldada teatud eksperti. Ja keda meil siin Eestis on ekspertidele võtta, on IT-eksperdid ja juuraeksperdid. IT-eksperdid ütlevad kõik ühest suust, et ACTA-ga on midagi valesti. Selle ütlevad kõik alates Linnar Viigist, kuni lõpetades Eesti suuremate IT-ettevõtete juhtidena ja nende liitudeni. Selles mõttes ei ole meil põhjust ACTA-t eriti nende ekspertide arvates kiita. Teine asi, keda me peaksime usaldama, on ilmselt juristid. Aga missugused juristid? Selles mõttes, et kui me loeme juristide arvamusi, siis on meil olemas Justiitsministeeriumi spetsialistid, kes ütlevad, et ACTA on väga hea ja kõik on korras sellega. Siis on meil olemas spetsialistid Euroopa Liidu
eri organisatsioonide spetsialistid, digitaalsete õiguste eest seisvate organisatsioonide spetsialistid, kes ütlevad, et aktaga on midagi väga palju mäda. Ja mida me saame nüüd otsustada siin, mismoodi me võtame vastu otsused, mis meie arvame akta kohta. Et meil jääb üle ainult usaldada kas ühtseid eksperte või teisi eksperte. Ja meil on, ütleme, Eesti riigi eksperdid, kes ütlevad väga napilt, et aktaga on kõik korras ja meil on Euroopa eksperdid, kes ütlevad, et aktaga on midagi mäda. Ja kui meil on riigi ekspertide poolt öeldud väga vähe, siis loomulikult meie otsus langeb nende ekspertide poole, kes on öelnud palju, kes on öelnud piisavalt, kes on teinud põhjalikke uuringuid. Mis tõttu mina arvan, et Eesti riik peaks tegema aktaga seoses enne sellega tõsisemalt tegelema hakkamist nii-öelda Riigikogu tasandil ühe põhjaliku uuringu. Seda minu teada praegu ei ole tehtud. Nii, millest te kuulda tahate? Ma iseenesest tahaksin öelda, et mulle tundub tegelikult, et akta on väga hea. Ma olen selles mõttes Ansipiga nõus, et akta on ülimalt kasulik asi. Ja seda sellepärast, et ma näen, et akta on toonud teid siia nii palju kohale ja pannud teid mõtlema nende küsimuste üle, et mismoodi me internetis mingeid asju teeme, mismoodi neid võib piirata, mismoodi võib neid üldse korraldada. Ja selles mõttes, isegi kui see akta mõeldes vastu, siis praeguseks on aktaga juba saanud nii palju nalja, mõeldes Mart Laarile, mõeldes Andrus Ansipile, et võib-olla see nali isegi kaaluks üle selle kurja, mis akta meile nii-öelda isiklikus plaanis teeb. Sest see akta on ju tegelikult rahvusvaheline leping. Seda tõlgendavad rahvusvahelised juristid. Seda on meie ei tõlgendada, isegi Eesti juristid tõenäoliselt ei puutu sellega kokku, kui see akta kunagi jõustub. Selles mõttes on meil üldse väga raske midagi sellega seoses arvata. Aga minu isiklik arusaam on see, et aktas on mõned punktid, mis on väga kahjulikud või tunduvad, et on kahjulikud, aga ma ei tea, kas see on tõsi. Näiteks mina oma huvide piires olen veendunud, et akta siiski mõjutab natukene internetiteenuse pakkujaid. Ma olen veendunud, et akta teeb keerulisemaks koopiate tegemise nendest digitaalsetest toodetest, mis on kaitstud mingite kaitsemehhanismidega. Ma nii palju ei taha. Aga selles mõttes, et ma ei tea seda, mul on tõesti raske öelda midagi, sest see mäng käib nii palju meist kõrgemal. See on sõda juristide vahel, mida meie lihtsalt jälgime kõrvalt. Mida ma tahaksin veel öelda? Teeks siis niimoodi, et selle aktaga on nii, et see läheb hääletusele Riigikokku tõenäoliselt. Selle akta vastuvõtmine Euroopa Liidus sõltub muuhulgas sellest, et kas Eesti Riigikogu kinnitab akta või mitte. Kui Riigikogu aktat ei kinnita, siis ei saa Euroopa Liidu mastaabis aktat vastu võtta. Mis tõttu ma soovitan teil rääkida kõikide oma tuttavatega, kes võiks mõjutada Riigikogu liikmeid, kes hääletavad akta vastuvõtmise või tagasilükkamise eest. Ja soovitage neile, et nad mõtleksid tõsiselt järgi. Soovitage neile, et nad vaataksid, et mis ütlevad kõik eksperdid, mitte ainult Justiitsministeeriumi eksperdid. Ja avaldage oma arvamust, mõelge ise järele, hoidke silmad lahti. Aitäh! Tere veel kord teile kõigile! Mul on suur rõõm näha, et teid on ikkagi siia kogunenud päris piisavalt. Minu nimi on Evar Raid ja mina siis selle Tartu meeleavalduse Facebooki lehekülje tegin. Et veel mõni aeg tagasi oli akta meedias täiesti tundmatu teema, aga tänaseks on sellest saanud päevauudised nii poliitikas, raadios, uudisteväljaannetes ja muidugi ka meie meeleavaldusel.
aga just seetõttu ja ka teadmisest, et minust on palju kompetentsemaid akta olemuse seletajaid, räägin ma täna hoopis sellest, kuidas me siia saime ja natukene ka meeleavaldustest. Täpselt nädal aega tagasi, eelmise nädala laupäeval siis avastasin ma vabas internetis juhuslikult ringi kolades, et tulemas on ülemaailmne aktavastane protestipäev. Olles varemalt teadlik ohtudest, mis akta endas sisaldab, muretsesin tõsiselt juba mitu nädalat, sellepärast et 26. jaanuaril kirjutasid 22 Euroopa riiki sellele alla ja valitses täielik vaikus. Meedias ei olnud mitte sõnagi. See, mis minu jaoks oli suur samm tsensuuri poole, oli teiste jaoks lihtsalt mingisugune kauge ja teadmatu probleem. Kui ma olin avastanud selle protestipäeva ja vaadanud protestide asupaikade kaarti, siis ma nägin, et terve Euroopa oli neid täpikesi täis, aga Eesti peal ei olnud mitte ühtegi. Ja siis ma mõtlesin, et kas tõesti otsustatakse niivõrd ohtliku lepingu saatus, ilma et eestimaalased sõnagi sekka ütleks. Kas nüüd mitte poleks aeg oma mugavusest väljuda, oma õiguse eest seista ja minna ning seista koos teiste Euroopa rahvastega väljas tänavatel? Emotsioonidest ajendatuna tegin pisut mõtlematu sammu ning lõin Tartu meeleavalduse Facebooki lehe. Juba paari tunni pärast hakkasin aduma, millise vastutuse olin endale võtnud. Ja seepeale hakkasin ka kiirelt abilisi otsima. Ja sain ühendust Eesti internetikogukonnaga. Jäi nagu kõrva, et nemad on ka tugevalt akta vastu. Kontakteerusin nendega ning nad olid koheselt nõus mind abistama. Õigupoolest võtsidki nad sellest hetkest selle korralduse suuresti enda peale üle. Ehk siis ilma Eesti interneti kogukonnata poleks see üritus üldse mitte see, mis ta täna on. Ja ma paluks teid austada neid ühe korraliku hüppelainega. Teatavasti on viimaste aastate Eesti meeleavalduste omaduseks vähene osavõtt. Arvasin, et akta meeleavalduse potentsiaalne osalejate arv on siiski pisut suurem, kuna probleem on eriti tähtis ka muidu võrdlemisi passiivsele interneti põlvkonnale. Mõtlesin, et kui 300 või 400 inimest kokku suudaks ajada, oleksin igati rahul. Seega te suutsite mind üllatada igati positiivses mõttes. Kindlasti tegi meile head reklaami ka kolmapäevane härra peaministri pehmelt öeldes ootamatu kõne Riigikogu infotunnis. Selle eest, et ta meile siin palju rohkem rahvast kohale tõi, võiks teda peaaegu tänada, kuigi tema käitumine oli solvav. Mis aga aktasse puutub, siis nagu siin juba ennem öeldud, siis see võit ei ole veel lõplikult käes ja kahjuks pole ka tulevik helgem. Sellepärast, et võimalikke internetivabadust piiravaid leppeid on vist veelgi tulemas. Olgu siinkohal ära mainitud PCIPA Ameerika Ühendriikides ja meile suurema mõjuga TPP ehk Trans-Pacific Partnership. Nendega peaks tegelema siis, kui aktast jagu on saadud. Tänane positiivne elamus aga sisestab julgust, et koos kodumaa inimeste ja ka välismaa protesteerijatega koostööd tehes saame lüüa tagasi ohud interneti abil ja vaba interneti kaitseks. Üldiselt on meil levinud arvamus, mis ka mind ennast natukene muret tundma paneb, et noored ei huvitu poliitikast ning et noori 21. sajandi poliitikuid ei kasva piisavalt peale. Aga ka see, mida meie siin täna teeme, on ju tegelikult poliitika ja selleks ei pidanud mitte ühtegi parteisse astuma. Selle asemel lööme suure tõenäosusega hoopis Eesti avalikul koosolekul osalejate rekordi. Ükskõik kui halvustavalt keegi teie tegusid või seisukohti ka ei hindaks,
ignoreerige tema arvamust, kui te südames teate, et te seisate õige asja eest. Ma tahaksin teilt kui kaaskodanikelt ka edaspidi loota aktiivsemat kaasalöömist nii ühiskondlikes probleemides kui ka oma vabaduste kaitsmisel, sest seeläbi parandame me ühiskonna nõrkasid lülisid ja muudame enda elukvaliteeti kõigi ümber paremaks. Ja siis on ka lootust, et inimesed ei taha Eestist ära kolida ja mõned, kes arvasid ennast läinud olevat igaveseks, tahavad siia ehk tagasi tulla. Ma soovin teile kõike paremat, aitäh! Tere! Mina esindan, kui tohib nii-öelda, autoreid teatud mõttes. Umbes 33 miljonit autorit, kes kirjutavad tekste, teevad pilte, videosid ja kõike muud sellist, korjavad need kokku ja jagavad siis vabalt ja tasuta rahvale. Seda kogukonda nimetatakse, võib-olla te olete kuulnud, Wikipedia. Väga tore. Tegelikult ma katsun teha lühidalt, sest mu ema luges mulle sõnad peale, et külm on ja inimesed ei viitsi pikki kõnesid kuulata ja ta ise on ka väsinud ja ei seisa väga kaua väga hästi. Aga see näitab seda, et tegelikult see ACTA asi ei ole üldse mingisugune selline teismeliste värk, mis koondab enda taha ainult neid, kes tahavad internetist filme tõmmata. Ausalt öeldes, mu ema ei oskagi seda teha. Isegi mitte siis, kui ta väga tahaks, ta ei saaks sellega hakkama. Need inimesed, kes on ACTA vastu, on pigem selle vastu, mida ACTA esindab. Sest et ACTA taga on põhimõtteliselt soov jõuda sellisesse maailma, kus meie eriti elada ei tahaks. Tegelikult on selles mõttes isegi hämmastav see, et millised on ACTA pooldajate argumentatsioon või argumendid, sest et Eestis tihtipeale nii poliitikud kui ka ametnikud jõuavad välja põhiliselt selleni, et need, kes on ACTA vastu, need on seemnesööjad, kannavad fooliumimütse ja nii edasi. See kõik on väga ilus, see kõik on väga värvikas kahtlemata, aga see ei ole juriidiliselt väga veenev. Justiitsministeeriumilt või Eesti peaministrilt võiks oodata natuke midagi paremat. Tegelikult see näitabki seda, mis on probleem osalt, sest et tekib väike kahtlus, et äkki need inimesed, kes peaksid seisma hea selle eest, et Eesti riik käituks mõistlikult, ei saa päris hästi aru, mis tegelikult toimub. Ja see on ilmselt ka kogu selle ACTA taguse mõtteviisi taga, sest et asja iva on ju selles, vabandust, ma ei ole mikrofoniga väga hästi harjunud. Asi on selles, et tegelikult maailm muutub palju kiiremini, kui me ise talle järele jõuame. Kas või viimase 30 aasta jooksul, eks ole, arvutite ja internetiga kogu meie kultuur ja majandus on hoopis teise näo saanud. Ja need inimesed, kes on elatunud vanadest majandamise mudelitest, nad lihtsalt püüavad hoida olukorda samasugusena, nagu see oli. See ei õnnestu mitte kunagi. Kõik see on läbi elatud juba videokaamerate ja grammofoniplaatide ja kurat teab millega, aga inimesed ikkagi üritavad. Tegelikult tänapäeval on asi juba selles mõttes täiesti teistsugune, et absoluutselt igaüks võib olla autor. Iga inimene võib laulda, kirjutada, maalida, mida iganes ja levitada seda internetis täiesti vabalt absoluutselt kõigile. No, me kõik oleme kuulnud sellisest noorsandist nagu Justin Bieber, eks ole, kes aga me oleme temast kuulnud. Vanasti, vabandage väga, sel ajal, kui internet ei olnud, oleks ta tolknenud kuskil produtsendi ees toas mitu aastat enne, kui keegi ta üldse ööklubisse oleks laulma lasknud. Mitu aastat. Jumal tänatud. Ja see tähendab seda, et
et tõepoolest olukord on muutunud. Vanasti oli lugu nii, et autoreid oli üks väike käputäis ja nad kõik pidid ootama, millal produtsendid nad jutule võtavad, siis muusikatööstus võttis neilt või mis tahes meelelahutustööstuse haru, eks ole, võttis neilt suurem osa raha ära ja noh, neil oli põhimõtteliselt levitamise monopol. See monopol on nüüd kadunud ja see ajab tegelikult kogu meelelahutustööstuse väga-väga närvi. Ja mitte ainult kultuur ei ole meie kõige oma, vaid ausalt majandus ka. Wikipedia enda peal elab tegelikult üle maailma sadu ja tuhandeid ettevõtteid, kes lihtsalt kasutavad seda kõike, mida meie teeme, eks ole. Igas Eesti lehes on mõni Wikipedia pilt. Ja samal ajal tullakse meile rääkima, et kõik peaks olema purgis ja tasuline. Selle teine külg on ka selles, et kui sama 70-ndatel näiteks artist oleks läinud plaadikompanii poole, siis see summa, mida plaadikompanii oli nõus andma artistile, oli maksimum 5%. Maksimum. Ja seda ka väga head artistide puhul. Enamik neist sai 1 või 2%. Ja see summa ei ole praegu vähimalgi määr, ega protsenti ei ole vähimalgi määr praeguseks muutunud. Kui te maksate nii-öelda kas siis Emile või mis iganes asjale, kes toodab teie DVD, siis enamik sellest rahast ei lähe üldse artistile. Aga selle asemel artist saaks panna kõik oma asjad parasjagu YouTube'i või SoundCloud'i või Bandcampi või kuhu iganes ja kõik selle raha endale saada. Kõik selle raha, mis tema loomingu eest tahetakse maksta, kõik selle saaks enda võtta. Ja see on see point, mille pärast on kõik närvis ja mille pärast nad ei taha teha. Nagu võtta ennast sellest söömisahelast välja. Et arvutimängude puhul on teatav arvestatav alternatiiv juba tehtud, et on olemas selline vahendusviis nagu Steam, mis siis pakubki levitusvõimalust ükskõik millal, ükskõik millise meediumi peal, ilma igasuguste piiranguteta. Muusika puhul ei ole ja senikaua, kui nad ainult kavatsevadki kõiki kohtusse kaevata, ei tule ka. See, mille nimel me täna siin seisame, on see, et tulevikus ei oleks 93% Kultuuriministeeriumite andmetel noorte seast tegev väärtegude ehk siis internetist allalaadimistega. Me ei leia, et 93% rahvast on valel seisukohal. Seadused on need, mida peab muutma, mitte see, et sa siin kuulutad enamiku rahvast eksinuteks ja idiootideks. Probleem ongi just nimelt selles, et maailm on muutunud ja me ei saa seda hamba vastalt enam tuubi tagasi toppida. Ja ma loodan tõesti, et see läbi ei lähe. Ma loodan muuseas, et see tuleb meile kõigile meelde mõne aasta pärast siis, kui me valimiskastide juurde jõuame. Ühtlasi mainiks ära, et Tallinnas on kuskil 1500 inimest tänavatel ja üle kogu Euroopa üle 200 000. Te ei ole üksi, te ei seisa siin täna üksi ja see, et meid on niivõrd palju, on tegelikult alles algus. Alles algus. Järgnevate kuude ja aastate jooksul me näeme, kuidas see sama vaim saab mõjutama meie poliitikat. Mitte Ansip ei otsusta ainuisikuliselt või kes iganes teine, vaid meie peame otsustama iseenda asju ja me saadame oma esindajad, et nad kuulaksid kõiki argumente, aga otsustus kui selline tegelikult jääb alati rahvale. Vahepeal teeb ka siukse väikse laulu, et meil on tore teemalaul Svjata Vatralt nimega Revolutsioon ja kui keegi teab sõnu, siis kohe varsti saab sellele ka kaasa võtta. Seniks aga tuleb nii-öelda meie isiklik mäng. Tere! Ma loodan, et kõik laulavad meiega kaasa. Anta mõlema, Ansip minema, internet jäägu meitele ja meitele ja meitele ja meitele. Anta mõlema, Ansip minema, internet jäägu meitele ja meitele ja meitele ja meitele.
nüüd publik! Ta tahtis minna üle 3 maa, mille taga ta vabaks saab. Ta astus õue pimedale, kui aeg oli küpseks saanud. Jalad murul, süda rinnas, oma teed tema terkas. Igaühe hinges on revolutsioon, lase südamel rääkida. Igaühe hinges on revolutsioon, lase hingel hingata. Esimene maa oli mättaid täis, nende taha ta koperdas. Mineviku hang ja hingus teda maha materdas. Üles astuda murede mäest, kui tuul on veel vastu ka. Pole lihtne, kui liialt mõelda, ta sihti ei unusta. Igaühe hinges on revolutsioon, lase südamel rääkida. Hüppame! Igaühe hinges on revolutsioon, lase hingel hingata. Teine maa oli joonitud ja juppideks jaotatud. Kullast hambaga sihvertraat ainust aega kuulutas. Välimine pind ja ühine joon teda hakkasid tänama. Ta nägi läbi, ta kõndis mööda, see maa teda muuta ei saa. Igaühe hinges on revolutsioon, lase südamel rääkida. Igaühe hinges on revolutsioon, lase hingel hingata. No mis head seal on, kui väsinud veel ja vägi hakkab raugema. Üle ootuste tuldud, kui teadmatu ees tahe lihtsalt seisatas. Unes võib rannata lõppude, kuid ükskord peab ärkama. Ta leidis laulu, ta leidis enda, 3 maad olid 9. Igaühe hinges on revolutsioon, lase südamel rääkida. Igaühe hinges on revolutsioon, lase hingel hingata. Igaühe hinges on revolutsioon, lase südamel rääkida. Igaühe hinges on revolutsioon, lase hingel hingata. Igaühe hinges on revolutsioon, lase südamel rääkida. Igaühe hinges on revolutsioon, lase hingel hingata. Selle jaoks, et tänane päev ei jääks selleks üheks ja ainsaks korraks. Selle jaoks, et meie hääl loeks, peate teie ja meie kõik koos oma sõprade, oma vanemate, vanavanematega, kõigega, keda te teate, kõigiga rääkima, minema välja kohvikutesse, koolidesse, töökohtadesse ja ütlema, lahing interneti pärast on alanud. Lahing vaba interneti pärast on alanud täna. Kes
ja jätma meelde, et ühtsuses on võim. Me seisame täna siin kõik koos, üheskoos ja üle Euroopa on meid sadu tuhandeid. See on võim, millega nemad peavad arvestama. Ja kui me ei seisaks täna siin, kui me ei seisaks koos, siis kes seisaks meie eest? Kes otsustaks meie eest, kui me täna siin ei seisaks ja ei väljendaks oma arvamust? Kas me tahame seda? Siis lähme välja ja räägime kõigiga, keda me teame. Allkirju antud hetkel isegi ei ole vaja veel koguda. Riigikokku suure tõenäosusega asi siiski läheb. See on meie esmane eesmärk. Järgnev eesmärk tuleb sellest, et autoriõiguste seadus peab arvestama kasutajate huve. Me tahame, et loojad saaksid külluslikult tasustatud, aga seda ei saa teha 19. sajandi meetoditega. Me peame midagi muud välja leidma. Nüüd aga hüppame veel kord ja siis meil on 5 minutit veel antud ürituse aega. Peale seda tulevad siuksed laulud ja muud osad. Kõneseisid enam ei tule. Väike hüppamine. Ja kui teil kunagi peaks tekkima tunne, et te tahate rohkem teha, et tänane on tekitanud teist selle kire, selle iha asuda enda arvamust väljendama, siis kogukond.org on Eesti internetikogukonna leht. Me kirjutame seal pidevalt, avaldame enda arvamust ja otsime teiste oma. Me ootame teid ja kui te tahate, loomulikult tulge, astuge liikmeks. Täiesti mittepoliitiline, ei mingeid selliseid, ma ei tea, tulumaksu või mingite muude asjadega seotud tegevust. Me seisame Eesti interneti kasutajate eest. Ja kui keegi veel rohkem tahab, siis me alati ootame abi, vabatahtlikke annetusi, kõikvõimalikke muid asju, kuidas te aga saate nii-öelda aidata. Kirjutage blogipostitusi, tehke täna pilte, share'ige neid tasuta Creative Commons litsentsiga Wikipedias või kuskil mujal. Jagage ja jagamine ei ole vargus. Ja aitäh, et te tulite ja veel parem, kui see ei jää viimaseks. Täna on alles algus. Täna on see hetk, mille me alustame võitlust. Ja Eesti rahvasaadikuid Riigikogus, Euroopas, mujal ei tasu karta. Nad on tegelikult meie poolt sinna saadetud, meie huvide eest. Neil tuleb lihtsalt seda meelde tuletada, et nad ei väriseks nii-öelda mujalt poolt tuleva mõju ees, sest nende saatuse otsustame siiski meie. Meie hääletame neid maha või sisse ja meie nimel nemad tegutsevad. See on kõige olulisem. Aitäh ja näeme tulevikus!